Igane bunge ya Wasi igotoka kaunti ya Kisii. Bigia toletaga kamiti yekawa dinaingo kore campaign enate veterazima ndole ebesa na abekire mubuko w'abantu baito bari abalimi. Omugavana gwe kaunti ya Kisii Muske Paul Simba arati mambiye ritukuria rero niganya ko bakakora imisangerikano ao yokurigeria amagendero nabo igukugura amagendero abo asanyara ko bakakubwatuka kibesa kirachi kunyara ko bakigo konya ki society che kahawa kikonyara ko bakigotoka imeye bunge eyo yabo basi budget nekoba total investment abalimi aba kibesa kyabo kire 836,000 ekero chairman tiruna kire 7.5 ekigo kyaba 8.3 million ekina kibesa tokuba rero wetre chekielia egasi yanse kini ili abeli gali myaka 57 emashini go chororo ni ekorosia egotumia omuliro moke ero add value ekawa ya itukuru nyamache gaiga enyare koni weisiko yensi nate byaba chairman oseka miti obo ibimbu arenge sekawa naditinda mayose bwaeli chairman obuya no mujia ole service obo ibibuli bwalengo korukale ngo isaransa tole na enunsi no ocheki aba ibi bali barengoro mbate nengeti ne kasi babo ngo tiko chinsobo esenge njoko ibira abantu bakoromuki Kaukwana ekero ekyo mugavana Paul Simba arati nigo anyariko bagakorera emerubiri ao ya magendero iyo nyariko bakakubeka ensemo buna injira emo yugo ikenya guchi asegesa kukyo mugusi na igo kuria eira nigo agenda gukora umukya na bwo kwerekia buna county ya Kisii ne kikunyara ko bakigukina etokobeke sola karatu abekire sola kobeka tole CCTV Yamache hoe ekiagere egesakunge konyara koba onyento konyara gukinia abana kebarabake oikomotie nyoga tatu Chions SH Ward 45 ngwanza tole kolema na igete bosongo na ingubate mwalengerte neche obo ibinanyo alte bwange bosongo gari nobo nene ena mulikana gusamba abande yake nkanyora wetera aba MC aba baitu tokanyora 1.4 billion savings twabekire tokogore birakta ne birakta tokogora twagore birakta kianda excavators bikolima ebichinyoro gendi pigi yonde bwensi ekero kwa irwa mabere rasu mwenye kesku woko mochani otamenaro ekiombe kiawe gikorusi borro andi rasu mobwatwe onye chingoko ko bwate bwogo torosi toyi bitkweli chingoko toyira abana bali banyenyerwe baroseri kubaterero natali mabere engoko mokoli Gonigo anyare ko bagakurwa igikuro igitindi goche ase onde bwensi onyate ko bagakwimukia chifomu wetani ibere chipasari echi cyanyara ko bakikubwatukwa amatuko make aita mwana yo ko skuru bosem form 4 bosem form 3 igobo kora bulware ngoro kwa bugori chifomu isana nchiyo to basa gwanja montako nelie form onye tubwati form tigatwena ne kibesa kirigo tigara bali mutabwati mbarangeri mbaye kibesa moya abana baino
boigo ase bari bakora amatemu amanene y'ekirasi keria 12 na boigo batachi kunyako bakogenda kwenda ase university nigo arire eira yogochi kubakanera chibesa gochi ase chitifeti buna inchira emo yokwegenderia amo na masomo abo na boigo kuimanya emirimo ya maoko. Abana bakorete form 4 na tebire bari bagwete gose batayetete bakwenda university ntotagiti bana bachikoende nande chipigipigi aba mara bandenga chipigipigi to isaine ntotagiti bande bayiororo kerebe ko baka mono batagiti bana bande baro bakumbeo na tisaiti abana balia chibesa na bekire kando ambankonya 200 million tokubekira abana aba tubakanire school fees ya vocational training centers. Inkulpoteria emesa ya mangana magia kuru ase bunge ya ubasi kutoka county ya Kisii. Eriane ni gonkuru kwa Hesbon Bosire.